Om. By the way, busway itu siapa namanya? Itu Amanda. Amandel. Punya siapa? Kalau ada yang minat, sok jual aja nggak apa-apa. Harga 60 udah hubungan kau. Barang nggak ada yang mau Amanda, harga 60. Hajar, udah. Lain gimana? Halo, ada yang bisa disampaikan? Datang ke sini ramaikan dulur efek mania sejati. Salam. Bawa lopet apa? Kucing. Gadis. Apa ini Namanya Bambang Kojek. Kojek bawa burung Dari satu patok. Dari satu patok. Racin Bulak. Alhamdulillah. Desa Silampit. Ya kenal komen baik ya. Ya kenal berkece ya. Tuh sap ini dekat. Buat capu, anak, yang kemarin nih.